and gentlemen, the one and only Sarah Brightman. Hello, how are you? Nice to see you. Thank you for coming this afternoon. Well, on behalf of Sportcom Dreamchaser and on behalf of all the press, I'd like to welcome you once again to our beautiful capital, Bangkok, Thailand. Sarah? Thank you. I'm very happy to be here. It's beautiful. Actually, we went to see the Golden Buddha yesterday, which I hadn't seen before. I'd seen the reclining, but not the golden one. It was absolutely amazing. At the Grand Palace? Yes, it was lovely, really lovely. So I think in the city you have so many beautiful things and so many ancient things, and it's always a pleasure to come and look at them and be involved. So thank you. ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งก่อนหน้าที่มาเนี่ยยังไม่เคยไปที่วัดพระแก้วนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสไปวัดพระแก้วมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ได้ไปที่วัดโพมานะครับแล้วก็รู้สึกทึ่งในโบราณสถานต่างๆที่มีอยู่มากมายในประเทศเรานะครับ so as I told them that this is not your first time in Thailand how did you feel when you know that you were coming back to Bangkok? I was really happy because the last time I didn't have so much time to look around, and this time I have a little more. So it's always a wonderful thing, you know, as well as being an artist and working here, to be able to be amongst everybody and walk around the streets and enjoy the city a little, because it is such a for all of us it's a very exotic and beautiful place to be. So I'm happy. Allow me to do a translation every now and then for Thai media ก็คุณชาวรู้สึกดีนะครับที่ครั้งนี้มาเนี่ยมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับในฐานะที่เป็นศิลปินเนี่ยการได้ไปเดินพบปะผู้คนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับผู้ที่เป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาในครั้งนี้เนี่ยจึงรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสใช้เวลามากขึ้นในประเทศไทยนะครับ You particularly requested green curry this time around. It's actually... What's the story behind it? Well, green curry, Thai green curry, and yes. I have to say that in most countries they really don't know how to make it properly, apart from here, and that's generally because of the fresh ingredients needed, with the little aubergines and the pea aubergines and all of those things needed for the sauce are very difficult to obtain in other countries. So I generally don't get the perfect one till I get here. I see. But I've been... it's actually something that I tend to eat after all of my concerts, and I do a lot of concerts, so I consume huge amounts of Thai green curry. นี่เป็นมื้อที่เธอโปรดปรานนะครับแกงเขียวหวานคือหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตเนี่ยคืออาหารจานโปรดก็คือแกงเขียวหวานนะครับแต่มาเมืองไทยครั้งนี้เลยรีเควสต์พิเศษเพราะว่าทานแกงเขียวหวานที่ไหนเนี่ยก็ไม่อร่อยเท่ากับทานที่เมืองไทยนะครับเพราะว่าส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบในการทำแกงเขียวหวานเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเกิดอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมันก็สดนะครับแล้วก็ทำให้ได้รสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ซาร่านั้นก็รอคอยที่จะได้ลิ้มลองและได้รับประทานด้วยในครั้งนี้นะครับ Your performance this time in Bangkok well it relates to your album of course Dreamchaser but I believe it goes back all the way to the year 1969 your personal story with how you were inspired by the space and the first person who landed on the moon, so it actually started back then. Yes, I mean, I think that all of us have been inspired by the universe and by the stars. It goes back in you know our poetry and art and just the things to do with our sciences. I mean, since all of us can remember, so it's a very important part of our lives and of our being. For me, because I've always wanted to take a journey into space, and when that was finally realised, it greatly inspired the artistic side of me and to start making music that was inspired by it. And so I created the album Dreamchaser because of this journey, and also was able to put together a beautiful visuals for a tour. And at last, part of this is this tour is part of it is coming here for the first time, and we've had amazing reviews, you know, for the parts of the world that I've toured already for the show,
for the beauty of the music and also for the visuals, and so I'm very excited really for you to see it, especially as my first concert, because I think it's probably my best. ที่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเธอนะครับเพราะเธอก็คิดว่ามันคงต้องเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดนะครับสำหรับอัลบั้มนี้ซึ่งผมก็ได้เกริ่นไปนะครับเพราะผมได้เข้าไปศึกษาเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ Dreamchaser เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 1969 นะครับตอนที่เธอได้ชมโทรทัศน์และเห็นมนุษย์คนแรกได้เหยียบบนดวงจันทร์นะครับทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเธอได้แรงบันดาลใจจากอวกาศจากจักรวาลในการทำงานดนตรีของเธอนะครับแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะไปสู่ห้วงอวกาศนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่นึงผมจะถามคำถามนั้นนะครับแต่ว่านั่นคือที่มาของอัลบั้มนี้แล้วจากการตระเวนแสดงคอนเสิร์ตมาทั่วโลกนะครับก็ได้รับคำชมว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับทั้งในแง่ของงานเพลงดนตรีแล้วก็ในแง่ของวิชวลหรือว่าภาพที่ปรากฏบนเวทีนะครับ so yes I was just translating Okay, so if I go to and I'm talking too much, you just tell me and I'll repeat some things or sure I didn't make it up okay, all right. So if you would love to elaborate you've been touring with this Dreamchaser world tour Yes. So is it the same from one city to another, and what can Bangkok audience expect? Yes, I mean sometimes I may change the song order or bring in a different song or take away a song depending on how I feel and what languages I'm singing in. But generally the performance or the concert is the same, and it's beautiful. And what it seems to do with the audiences, it's quite simple but incredibly effective, and it draws an audience in. And I've often found, because often an audience through a concert will be sort of applauding or moving around or maybe distracted by something. And with this, I have thousands of people sometimes just sitting, looking at it, completely drawn in, as we are with the idea of the universe and all the things when we're gazing up. And it's almost as if I've become part of the audience rather than the other way around, which is a wonderful thing, and I really feel I've done my job properly here. คือแต่ละเมืองที่ไปทัวร์คอนเสิร์ต Dreamchaser Worldtour มาเนี่ยนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยอย่างเช่นลำดับเพลงอาจจะแตกต่างนะครับเพราะว่าซาร่าเองก็ร้องเพลงได้หลายภาษานะครับขึ้นอยู่กับประเทศที่ไปจะร้องเพลงในภาษาของประเทศนั้นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าในแง่ของตัวคอนเสิร์ตเองแล้วเนี่ยคือเหมือนกันทุกเวทีนะครับแล้วสิ่งที่ซาร่าประทับใจในคอนเสิร์ต Dreamchaser Worldtour ในครั้งนี้คือว่าความเรียบง่ายแต่ความทรงพลังของมันนะครับคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังที่เธอได้จากผู้ชมที่เหมือนกับถูกสะกดแล้วก็อึ้งไปกับความตระการตาของสิ่งที่อยู่ปรากฏอยู่บนเวทีที่เป็นตัวแทนของพลังจักรวาลจนบางทีเธอรู้สึกว่าเธอเองนั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชมซะด้วยซ้ำนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เธอประทับใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้ so any spoiler for Bangkok audience What do you mean by that? Spoiler something a teaser of what they're going to see this coming Wednesday Well, I'm not going to sing right now. You've sung in many languages. How can Any chances of singing in Thai? Well, I would like. I have to admit I don't know that much about Thai songs, but it's certainly something I would like to learn about if I come here more often in the future. So, but I can't really explain more. All I know is that the Dreamchaser tour is really, I mean, from my heart. I think I put the most passion into it, and it's something that the audiences have enjoyed more than anything. And I've been touring for years with different concerts. They've enjoyed this one more than any of them that I've done. So that's all I can say, and it creates beautiful emotions in people. It gives them a lot of food for thought. It's a very, without obviously being so, I think it's a very contemporary piece of work, and yet it's like a jewel as well, and it's very concise and it just envelops everybody. Thank you. ผมก็ได้แซวไปนะครับว่าจะได้มีโอกาสฟังเธอร้องในภาษาไทยหรือเปล่านะครับก็คงต้องให้มาดีกว่านี้นะฮะถึงจะเริ่มหัดร้องเป็นภาษาไทยได้นะครับส่วน
ทีเซอร์หรือว่าสปอยเลอร์เนี่ยเธอคงไม่ร้องให้เราฟังนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องไปฟังกันที่คอนเสิร์ตในวันพุธนี้แต่นี่เป็นคอนเสิร์ตนะครับคือเธอตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตมามากมายแล้วนะฮะตลอดอาชีพของการเป็นศิลปินเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเธอรู้สึกว่าผู้ชมเนี่ยมีความสุขมากที่สุดนะครับแล้วก็ปล่อยอารมณ์ไปกับตัวงานเพลงเนี่ยได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการไปกระตุ้นให้ผู้ชมคอนเสิร์ตเนี่ยได้คิดตามไปด้วยนะครับแล้วมันมีความเป็นร่วมสมัยนะครับงานชิ้นนี้จากอัลบั้ม Dreamchaser นะครับเปรียบได้อย่างเป็นเหมือนอัญมณีนะครับในความรู้สึกของซาร่านะครับที่ห่อหุ้มผู้ชมเข้าไว้ด้วยกันนะครับเพื่อได้ไปชมคอนเสิร์ตนะครับ so this is the final destination in Asia Yes. and then you'll be heading to the space Not for more quite. training. No, that's 2015. Yes. But I'll be. I'm going to the United States, Canada, Mexico, South America for the next part of it. Yes. And then for the And then extensive I training. go in for the extensive training. Yes. Yes. Tell us more about that. The It's not- experience with the Well, we Russian can't- space agency and Which was wonderful, I have to say. I've had to go through a lot of medical testing for a few years now, and because this has been going on for a long time, sort of quietly. Mhm. And I've gone through a lot of physical tests and a lot of psychological tests, and everything is great. I'm officially a cosmonaut in training, and it will continue on the extensive part until I'm the date that I'm going now. So shall we expect another album from the space? That Is that in the making? there's a whole challenge in that itself, so I can't obviously say too much at the moment. And obviously, we're as cosmonauts, there's a fair amount of confidentiality about all these things, Sure. and practicality about how things can be done. But it's all very positive, and you know, if everything comes to fruition, which I'm sure it will, and that's obviously depending on my health right up to the moment of going, I think that communication with Earth can be extremely beautiful, and from its artistic point of view. Yeah. ประเทศไทยนี่เป็นเมืองสุดท้ายในเอเชียนะครับสำหรับ Worldtour ในครั้งนี้จากนั้นจะไปที่อเมริกาแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็อเมริกาใต้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเธอก็ต้องเข้าไปเตรียมตัวนะครับเตรียมพร้อมทางด้านร่างกายและก็จิตใจในการที่จะขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศในปี 2015 นะครับซึ่งโอกาสที่เราจะได้ยินเธอร้องเพลงกลับมาสู่โลกหรือว่าสื่อสารกลับมาสู่ชาวโลกผ่านอวกาศมาเนี่ยนะฮะก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายของเธอด้วยนะครับซึ่งโซฟาก็คือโซบูนะฮะคือค่อนข้างจะ positive เหมือนกันในแง่ของการเตรียมตัวในครั้งนี้ซึ่งหลายๆอย่างก็ยังถือว่าเป็นความลับอยู่นะครับข้อมูลในช่วงนี้ในการเก็บตัวเตรียมความพร้อมในการขึ้นสู่ห้วงอวกาศนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเปิดโอกาสให้กับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้สักถามกันบ้างนะครับ After this question I will open the floor for few questions from my fellow media friends but anything you'd like to say to Thai fans who are so inspired by you not only the Dreamchaser album but previous albums as well Yes, I mean, I would just like to say to the fans that I know that everybody or a lot of people have enjoyed my music and my work here for many years, and I've been very aware of this and very grateful. And I just thank everybody for enjoying the journey with me, because it's been a wonderful journey in my career and all the things that I'm going to be doing in the future. So thank you for coming with me, and thank you for enjoying and being part of it, because that's really what it's all about. ครับเธอก็อยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับที่ร่วมเดินทางบนเส้นทางดนตรีกับเธอมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่อัลบั้มแรกๆจนถึงอัลบั้มนี้ซึ่งเธอทราบดีนะครับแล้วก็จะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้ร่วมเดินทางกันต่อไปนะครับบนเส้นทางดนตรีและผลงานของเธอที่จะตามมาในอนาคตนะครับ so let me open the floor to the questions นะครับขอเชิญครับครับผมเชิญครับแนะนำตัวเองด้วยนะครับ Hello, my name is Kalanaka Mekma. Sorry. Hello, Oh, there you are. I'd Sarah. love to be able to see you. Hi. Hi, I'm an entertainment journalist from Voice TV, and I'm your fan. I'm your fan from the opera. And I want to know that why do you choose us to be the ending of your concert
is there any special particular reason to be here? I think there's always a special reason to be here. It's a very special country and it's a very special city. The reason that the date came at this time was just the way that the dates worked out. But when we heard that Bangkok was going to be our final destination, because there's always something very special about the first show that you do, whichever country that may be, but especially about the last, because it's always a very giving performance and it's great fun because we know that we've achieved and come to the end of a beautiful road. So we were very, very happy when we heard it was this city. Thank you very much. ผมขออนุญาตแปลนะครับก็น้องจาก Voice TV ถามว่าเหตุผลอะไรพิเศษไหมที่กรุงเทพมหานครเป็นเมืองสุดท้ายสำหรับเอเชียเนี่ยนะครับคือซาร่าก็ตอบว่ามันลงตัวพอดีนะครับแล้วมันมีอะไรที่พิเศษอยู่แล้วสำหรับประเทศแรกกับประเทศสุดท้ายนะครับที่เธอได้ไปแสดงคอนเสิร์ตโดยเฉพาะยิ่งคอนเสิร์ตสุดท้ายเนี่ยมันจะมีอะไรที่พิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโชคดีของแฟนๆชาวไทยนะครับครับมีคำถามอีกไหมครับเชิญครับHello, Sarah. I'm Christina from 17 Magazine. Hi. Nice to meet you. Since I'm from the Teenagers magazine, and most of them were inspired by you, do you have any messages for your teenage fans? Oh, teenage fans, I love them. I think to really just to be continually inspired by what is happening around you and to everything that you're seeing for the first time in your life that's new and exciting, always to bring that into your art. And to remember that art it's a beautiful thing because it comes to us, but at the same time, it takes a lot of hard work if you're involved as a performer or if you want to be involved in it in some way. It takes a lot of concentration, takes a lot of research. So I think it's something that everybody, who's coming into it for the first time is something to be really enjoyed, but also to be taken incredibly seriously as well. Because I think it's a part of us, which is almost like the third eye. There's a metaphysical side to it. It's a very special side to us, and it's the magical side to us. It applies to me too. I'm no longer a teenager. It's the same. I'm inspired by it. นะครับคือคำถามมาจาก 17 Magazine นะครับก็เลยถามว่ามีอะไรที่จะเป็น message ให้กับวัยรุ่นหรือเปล่านะครับก็คือคุณซาร่าก็บอกว่าคืออย่างน้อยก็ชอบแฟนกลุ่มนี้นะฮะชอบแฟนกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็บอกอยากจะให้วัยรุ่นเนี่ยมองไปรอบๆตัวนะครับอะไรก็ตามที่พบเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตนี้ให้เก็บเกี่ยวมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นศิลปะที่ตัวเองชอบเนี่ยนะครับศิลปะเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดจะให้จริงจังและอยากจะนำเสนองานศิลปะเหล่านั้นเนี่ยต้องอย่าลืมว่ามันต้องใช้ความทุ่มเทนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดจะเป็นศิลปินนะครับต้องมีสมาธิสูงมากนะครับแล้วก็ต้องมีการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้งานนั้นออกมาดีนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบการมองสิ่งรอบตัวเหมือนกับเปิดตาที่3นะครับซึ่งมันจะสามารถทำให้เรานั้นได้พบเห็นแรงบันดาลใจที่อยู่ใกล้ตัวนะครับคำถามสุดท้าย Last question เชิญครับ Hello, I'm from Bookmap Online Magazine, and I and my colleague would like to know that since you said you were really impressed, like when you arrived in Thailand, you have been traveling around on the first day. So if you go back, like what would you say about Thailand? Would you like share with your friend about your experience in Thailand this time? I think the main thing I would say about Thailand, and it's incredibly important for everybody to visit the country, is it's incredibly unique. And that's the word I would use for it. There are many words to describe it, but its uniqueness is what makes it very special. In terms of culture or places or everything about it. Thank you very much. Thank you ก็คือซาร่าจะกลับไปบอกเพื่อนๆอย่างไรเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเธอก็อยากใช้คำนี้เกี่ยวกับประเทศเธอเลยคำว่า unique ในทุกๆเรื่องเลยนะครับคือมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับสำหรับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่หรือว่าวัฒนธรรมนะครับ Anything else? No, that's it. Well, good luck with the concert. Thank you very much. We look forward to
seeing your Just seeing concert it. I'm enjoying. I'm looking forward to performing it as well. So ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับแซร่าไบรท์แมนด้วยนะครับผม thank you. It looks quite slippery on stage. Thank you. Okay, thank you so much. It was lovely. Yes. ในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนอกจากทางด้านของ